Hello guys, amasan bonun chibai kan bol a, subscriber te cheng cheng chunga amasan kipa thu le chibai kan bol a. Chule, amasa chomcha ka vak gen nom chu hile, Sangboithung Ngalkoki Mizo kitia ka channel min um hi. Sangboithung Ngalgangmi Kuki hi chuta ajik chu. Ya Mizo ka vak remove na jik kha. Ajik liam gun pua. Ajik chu Kukiland a Manipur le ti tapoi tin. Kukiland a um kit jik ahi. Apha jo ding tia ka vak bang hata ya ilam kha chu bangma gen sao da pong, gen sao da katin. Tu chung ka gen nom chu hile, social mangcha amanga thei kham kham a ka gen nom chu hile, keima bangma hina gun neilou. Nang hi bangma hina gun le neilou. Government a hina khat le neilou, ahilou NGO lama member le hilou, khati khati le chu, ei ti thei mai thei na hiu. Ati khi, ahivang ka hina chu hi, ka hina ka gen nom um a. Hi ka hina bang taka chu midang le copy thei hen la ti ka ut mama jing a, ajik a, i gangte pumpi a NGO leaders cheng cheng le, i gangte pumpi a government job officer ho cheng cheng chunga te koma ka gen nom jo, um jo a. Hi ka hina chu hile, diktatna, kitakna, diktatna, hansanna, diktatna, thi ngam, iti dem kha, ka hina ahi jo a. Lepchi gen ka ho a, ji gola chu. Thudik thutak ka gen ut jo ka hi jikin. Hichu ka hina, amasa pen a, nei hetsak, nei hetthem dinga ka gen nom ahi a. Hichu ka hina hin tin, i nam hi, et et ai chun, video chomcha sem ding ka hi jikin ajik chu sawa le, upload ti be le le, ahaksa a. Jika chu nei hethem un la, thei kham kham a gen nom, ka ut mama jing a, gangte leaders te ho cheng cheng department, organization chom chom a kipu te ho cheng cheng a dinga ka gen nom, advice ka nei nom chu hile. Kei bangma lou chan ka gen nom tampi um a, sot a pat khan, Kuki versus Meitei kiboi masang dei a pat khan um ta. Ahinla, hitia social media masanga thu vak gen ti ho, iti dem ho hi, banga, akithem pua, aki nervous jing a, insunga vak thil vak gen to, kholai a vak thil gen to, chom kit a ti banga hi, a system chom chom kit in tin, jikin, ki experience poi le thei kham kham a gen ning katia, ka fresh pua, ajik chu tulai nasep lai ho le hi jikin, kimu khop man dukdak talu lou in le akium a, ilam kha chu ka mel lam kha na hait kiun la ka thugen lam kha, ei na ngai khok sak ding a masa kon ngen kit hi la. Ka gen nom chu hile, ei nam hi boi um mama ka sa. Tua hi, masanga kha chu, ken gangte khat a um jing in ka mu a. Ahinla le, ahivanga tua hi ket dit dit a hi chun, social media vel a le ka va ket vel a chun, thudik, thutak ti dem hi ka he deuh deuh jing a, gangte hi khat a um hilou in, thum jet a, kivaipu dan ihiuvin. Gangte, gangte a um pol, gangte Kuki a um pol, Kuki a kivaipu pol, gangte Mizo a kivaipu pol, i um kit uva. Le ka chan boi um mama jing ji ka ngaito le. Puk ta dum ka sa a, department a leader ho cheng cheng le them kisa vek, ching kisa vek hi ding in a um a, khat in gen le them kisa ding, dik kisa, khat in gen le dik kisa dan in a um a, ji ka ngaito to le. Politics imat dan u thep lou jik mama in ka mu a, Bible i hel lou jik u hi a, Christian lou le ki um ta lou. Leadership u na te, sum ngaina na te, ma chapo na te, i cheng thum ho kha ahi a tangpin. Khenkhat in Mizo a kivaipuk ding pol, ti pol um. Khenkhat in gangte, gangte kivaipuk ding pol um. O la ken ngaidan na jat chom chom tama. Kei ka ngaidan na chu hile, i Bible le et dit dit a chun Genesis a pat Thuphon chan et a chun, ana sim leu chun phatakin ana sim lou khan. Bible sim lou tulu le chu i um gun tapou tulai chu. Ahinla asim het khai pua, a meaning le ajui ding dan kha poimo mama ji hi ngai chu. Israel chate bang kha nam tamtah ahi uva, akikhai khom nau Israel kiti ahi chu. Anam u kha Israel hilou vai. Anam u chu ijok le nam 12, 12 ahi a, anam u kha. Gen seng tapoi dan tama ma. Ephraim ti ho, Manasseh, Judah ti ho ahi ta. Jo chu ha gen sao poi tin. Jigul chida hi kikhai khom na chu Manipur le ti tapoi tin. Avak gen gin lai lang Manipur hin. Non Naga, non Meitei chu Kuki kivaipoh nau, kiheikhom nau hin tin. Jigol chera chu Mizoram a le, dang gen be na lo. Mizoram a, Mizo a kivaipoh nau, kiheikhom nau hi kit a. Jeh kha nam gun le hi lou ya, group, ethnic group ti kha hi a, nomenclature ahi a ho kha. Ajo Chin, Chinland a chun Chin state a chun Chin hi kit a. Jeh kha hin tin boina um pua, i nam hi sukfel a pang ngai mama jing a, kei ngaidan a chun Mizoram a um te chu Mizo a kivaipoh hen la. Mizo Gangte, Gangte Mizo ti dem khat in kivaipoh hen la. Manipur, Kukiland, ti mai ta leng in Manipur ti le kisak nom ta pua. Ajeh chu, mi ti tia chom ding in um ta, separate Delhi jeh in ese. Kuki a ki um vek kit jing hin tin, Kuki ti le. Thadou tia chom hi lou hin tin. Jeh kha kivaipoh na ding hi a. Dei in dei kileng kivaipoh na ding le, kiheikhom nau khat hi, umbrella khat hi a. Jigol chera Chinland a khu le hi tho chu, Chin state a khu le hi vek tho, sunga ho nam kiphan chal jing in tin. Jigol a kha thil um in tin. Yo ka lai taka hi. Gangte hi pumkhat a um hi poimo mama jing ai. Kuki a kivaipoh pol, kile le Gangte hi na kha, Gangte suk la ta, um ding ai chu. I naman, i culture le i identity ti o kha, i jui vek ngai chu. Ale Kukiland a um te vak gen kileng, Kukiland a um te Gangte te chui le. Culture, identity ho hi. Ja ja ne kijui kim kile le, dik chi chet kile le. Kijui vek nalai chu tangpi a chu ma. Banga manthu numei le pasal kikal a manthu a le hoidoh kijui kit nalai chu. Ale, supiu, i Gangte chanpiu, Mizoram a um te hoi le, Mizo a valut te hoi le, vacheng den a um te ho hoi le. Mizo dan a pau kipui jing. Ma, ale, numei le pasal kal thu a le Gangte dan khat chi um ta lou. A Mizo a origin a, ana um sa te ho kha chu Mizo dan a kipu le thu chom chu. Ei Gangte dan khat um hi ngal a, i sem ngal a, 1994, 93 vel da kisem a. Ale Mizo dan kipu jing ti bang chu. Gangte nam kijuksan, phatsan ti nai lou him. Ga sukso na lin ta khat in ka mu kit a. Hoi takin anti ji la tin dik ta lou na khat ei chu ma. Koman Mizo government te hon, nang na kipu pua ti chun hi pua, chang te pu na hi ti, ti um lou ai, ka force lou ai. Six fundamental rights ale, Indian fundamental dan constitution lou ale, um vek ai chu. Yo kha he vek din hi ma. Diktatna, banga sakho zalenna, diktatna, ti dem ti ho, tang na ajat chom chom, dim kiphan chal jing a, yo ka le ka, Gangte dan a, na chi ai chun ji ka right, adik tina nei chu. Hichu ni ji bang hi, loi paten i he lou him ka ti e. I nam hi, i pau le la, Gangte pau hi, Mizoram a um te bang bang in. Gangte pau, tho ding le jachat pi a, angai u ta chu. A Gangte chanpi nge nge le Gangte pau a kihou ding ti, a jachat pi u ta chu ma. Ji bang khat dik lou, ta khat a ka sak a chu. Midang ba hou na ding chu Mizo pau le tho pu de. Official language chu Mizo pau chu. I tho ngai chu na, Mizo gam a um le. Ei bang bang ji ka Gangte chanpi nge nge Mizo pau hou him. I chate nge bang ji ka Mizo pau kihou him. Ji ka dik ta, dik lou na lin ta kai. Thil hi origin hoi ta ka he ta. Khosa ke poimo mama e. Electricity hi nau le check phata, insung hi na le check phata, i identity, i nam hi na le ki check phata, angai poimo mama jing ka sak ai ji. Nampung nan nai ni na hi. Asot ta mama jing in. Bangma le ka gen kha poi ti bang thu in, Gangte da dinga special talk ti dem. Special ti dem hi ka nei kha him pua. Ji ka chu tu chunga hi loi patia dinga. Ka gen ut mama chu. Jo kha hin tin. I kipum khat a poimo mama jing e tua hi. Meitei to Kuki i boina chunga hi, i hun sunga hi Gangte ten le chance in, kipum phatna ding hun, i nam siam phatna ding hun um ai. Tuni hi, May tarik 3, 2023, boi pat nia pat a tuni hi, a kum thum na chet ei ta chu. A kum thum na chet hi tan tin. Ji hun a hi, i ti bang thu hi, ka va gen un nang lai. Lemchang di ka sa. Ei chu, unau va gen koi deuh leng ne khat, unau kom te, ama hoi le group thum a kikhen au chu, Palin kom thugen na hai. Banga, actor Mister Paulin kom thugen na khat le, i va ngai ai chun. Loi pa te jik, loi pa u jik, loi pa jik, a ti a gen mama jing a mau le. Kom a kom um pol um, kom Kuki um pol um, kom Naga um pol um, chi thum ai chu chi thum. I gol che da hi Gangte te le khuti hiu chu. Ma, ji khai chu. Kei ngai dan a chun, Leadership ut mama le, leadership utna te ho chu vote la gui tin, General Assembly him khat, meeting him khat nei tin. Gangte kivaipoh jing ding him, Gangte Kuki a um ding him, Gangte Mizo a um ding him. Ken chu ka accept da kei kha chu, khok lou ve. Nei vang jia leadership ut te chu, a leadership ut te cha cha kha leadership kikoi da. Leadership ut ven hi u le. Kei chu leader kiti hai ut kei lou. Mopohna sanga ma. Ajeh chu suksol a le, Pathen a patala gotna le double sem hin tin. Hichu hin tin. Leadership utna te politics, politics kiti the Bible, Pathen thu kiti kihol lou ve. Kitoh, kitoh ke. Ahinla eu politics chi gut dan hi. Nek guk na huna, nek guk jing thei. Nam hepina sanga paisa ngaina jo. Iti dam hoi jeh kai. Politics toh Pathen thu kituh lou ve tia. Khen khan ngai pol i um i tau chu ma. Hichu hi lou ve tia. Politics toh khovel thil Pathen thu toh kituh lou hi lang. Ka tei thei mai jan de. Kituh kai chu. Ahinla eu i dukdak lou jeh a kituh lou ai koi chu. Ei i dukdak lou jeh a kituh lou ai koi chu. Chu hin tin. A kituh lou ai pua, a kituh ka hi a. Thil chi dan hi het a poimo mama jing a Bible hoi taka et ai chun. Tua le i boina te ho, hi Meitei te Kuki boina te ho bang le. Pathen in i lampiu adik tapua, i lampiu ho te dik tapua, i ngaidan teu, i thok mindset te hoi tapua, tulthahna lungthim i nei tauva, kihoichomna lungthim i nei tauva. Ahilou le bang banga, nam sopi khat, sopi khat hi hepina dinga thil hung lai, paisa him hung lai. I hepina sanga chu manin nek guk jok ding ti lungthim kha i nei tau jeh uva hi, iti banga hi boina hi Pathen in ahin sem in ka he a, ka mu a. Hichu hin tin tua le boina hi ahaina ding ai chu, AK jut jol a, jut hat jeh a gal kap hat jeh lai pa. I lolhinna ding chu Pathen a pat a hi bok e. Pathen a pat a kipan a, Pathen a pat a kichai ding ahi ve. Bangkim Pathen in thil hi atung ding le, um ding le, hung tung ding jel ti ho, umsa te ho hi ama gongsa vek hin tin. Hijeh a i lungthoi lou ding ahi, khenkhat in, eiho kah lai taka i unau Mizo lam te hon, ji dan chu mangin, ei capture u chu. Chin chate, Kuki chate ho hi. Mizo hiuva, Zo nahlak, Mizo a kipumkhat ding ahi, ati chu. Kuki min kisak mai mai lou chu. Tua le, dang dang le ho, Pu Vanlalvian le loi ho, dang dang ho in ma. Banga Lamka huna neina teu kha, Zofate insuihkhawm conference ti nam khat, ama tu kha. Ji kha le dik jou chi lou chu, adik a dik kilang, dik jou chi lou chu. Pharisai politics khat kha lut ei ka mu dan a. Ji kha ei chu. Ei hi a umsa, a um ji, a meaning lou a kha i boi phat ding hilou ei Kuki tia hi. Kuki le nam te chu. Mizo te chu state nei sai tauva Mizo va gen pha pu. Ei kipumkhat u ngai chu. Kuki kiti hi Thadou a chu man i koi lai san chu dik lou ding. A suse te le amau, a supha te le amau le chu hi don na pin amau chu hilou. Adang dang lou kihi vek ei tai. Ma. Ei le amau chingta, amau le chingta mama uva. Adang ho na ho kiun na. Kuki sung boina hi, amaho jeh a boi ahi a. Ama le ama le kituh lou hin tin. Himaleh, insung khat, kho khat ngei ngei a bon nam khat le kituh lou hiu chu. Insung khat, kho khat, insung khat hi ngei ngei a le kituh lou um ihiu chu ma. Ale nam khat sung thu a le phung le phung a le kituh lou um pu ding. I gol cheta unau Thadou lam te le atam u chu la. Kituh lou thei u chu la. Yo kha chu ahi ding himsa hi a. Amaho suk dik lou ei tia mok pong o ding ve ahi kit tua hi kha. Ei thei pua. Yo ka la het thim a, thil chi dan hi pan i lak a. Nasatah a pan i lak a, amai poimo mama jing e. Pathen het a, ama nungjui phot a. Hia chu, bangtia mipite puihoi ding, bangtia kong tol ding ti apoimo jo ma, apoimo jo mama chu ahi. Hika te tua le, loi pate, Mizo a um jok ding ahi. Mizo kipok ding ahi, tia ngaidan over talou an nei pol ti ho khan le, hoitah in na gel thak un la. Hitia Kuki le Mizo a i bel ding khom, umna ding khom a i boi boi sang un, Pathen thu hi en thak itin. Gangte hi kipumkhat phot jing ding ahi, Gangte hi. I ting i fel phat u le, i bel ding le i umna ding u chu ol in ngaito thang nai tiu. Abul hi sukdit louva, alenglam bol masang got kha thil hithei mong mong lou ve. Hichu hin tin building khu le akhum masanga chunga kisem ngal thei lou ve. Akhum a foundation hi kisem phot in tin. A foundation um masanga chu achung khu masa kiti hi hekha lou kei, um lem thei lou ve, impossible ahi chu. Jigol chet a chu a foundation akitup phot lou ahi chun, a foundation akitup lou ahi chun, sadok complete le le sot dai lou ding. Kum 10 jou a le puk ngal jing ding ti dem ti hoi sa kei. Lei le, lei bol pan le. Hichu hin tin foundation akitup ma, angai mama jing ahi. Jigol a, eiu nam chung hi tua hi pumkhat a, organization khat a kipu ngai. MPC a kipu pol, GTO a kipu pol, Gangte Kuki a kipu pol. Um ihiu chu. Jeh a kidang mama e ken chu. Hichu hin tin, i kipumkhat u poimo mama e. Adih a, chomlam tah a gen nom kit khat chu. Chomlam tah lei gun pua. Tuhin gal abui in, unau, Mizo gam lam i va bel uva. Namdang chu gen pha poi, i Gangte sung ma focus ding hi jeh un. Ava lut uva. Kukiland a um lai a, Gangte custom a um le jui ho kha. Mizoram a va um phat a. Mang jing, kichai jing. Achate Mizo pa hou jing. Yo ki standard sang nai ni him kati. Mizo thil suksolna len pen tah khat ahi. Pao dang, pao chom ding, ei pao lou ding, i pao lou dang a, pao i ngainat mama uva, i kijil ding uva hi chun. Sap pao khel um lou khovel a. Kei helou pen sap pao khel um lou e. Sap pao hi khovel a official language hin tin. United Kingdom a pat a, sap te a pat a, sap pao kiti hi kipan in tin, hoitah phung le chang, sap te ti jeng a, hoitah nam phung le chang a pat a, pao nei pen te dem chu um chom le, um chom in tin, hiho ting a va sei pua. Ahi jeh khovel pumpi a official language a dinga tu dinmun a hin tin, masang lai khan chu, Chinese pao hi ana len jo dai a, sap pao sangin. Masang bang ti kum vel mo khan, AD bang ja vel khan Chinese pao ana len mama jeh chu over populated country ana hi a, Chinese hi pao lui tah khat ana hi en, ana hin. Ya, sap pao chu lei pom lou ahi chun Chinese pao i tho ding uva official language a. Ma, Mizo pao le hilou ding, Mizo pao chu bang Duhlian te pao chu na. Lusei pao hi kit a, ajo a Mizo pao, Mizo pao a, tam thum na Mizo pao a, kigi e chu. Jo hi, Duhlian pao ni gen lang hin, Duhlian pao hi, origin dik tah a chu, hoi tah a et dia chun pao lui ho. Gangte pao hi to similar na tama tama e. Gangte pao a lak bang mai tabang e. Kei nga ding gen bon le. Duhlian te hi Gangte te tu te. Duhlian te cheng cheng hin Gangte te hi ka pu te vai ti u chu ma. Ale Gangte chu population eta, atam te chu nam lin, atom te chu nam neo deuh a. I vang mu dan a chu hi le, hi mai thei dan a um thei chu. Ahinla population kiti hi tam le tom a hi nam upa, nam chapang hi a gen thei lou ahi chu. Akhuti le Gangte te hi population tam beng lou gun a hi nam upa le tina hi ding ahi chu ma. Duhlian kiti phung lin khat ahi chu. Ale Duhlian tia dinga Gangte chu ka pu te vai ti le. Gangte chu alin e tina hi chu la. Ma le. Athu dan a thil um ji chu ka gen e. Hichu hin tin, i pao hi kitho hi het ding ahi chu. Poimo tah a. Mizo pao e bang a va tho ding hilou. Gangte pao hoi tah a het. Kei Gangte pao hi. Gangte nu le pa te. Ka nu le Gangte, pa le Gangte. Ka la pa tang sei le kei na chu. Gangte pao chi ki ka helou tam mama jing a. Jeh a chu, keini ting bon Gangte pao tho kahi vang a, ting a chu ka helou le hun ting le. A Mizo pao a hun tho a hung mang ding hin khu, mang ding te vang chun. Gangte mugil mun het ding tak chu. A gam a gam la haka sai tai mo le. Hichu hin tin, i pao hi i ngaina ta, i um ngai he. Mizo gam a chun official language chu Mizo lei mo dia, ahi ngai chu la. Mo le, hile le Gangte hi a le, Gangte hi na, ha insunga tho ding, chate ho ding. Christian tak sak na ni him, Mizo pa na ha tho lai chun, chun chate duk dak lou a chavai a hin khu mang ding ahi. Hichu hin tin, Pathen dei bang khosak ngai. Israel chate khan, ana mu kha, dik tak mai in a um a. Namdang te a lak uva kijep khenkhat um a le, Israel phung le chang. Nam sakhu dan kha, a jui ding oi, che patan ding oi ti bon hi chu. Mo le, Ti chu le Gangte a le Gangte chu banga Pathen in bangti kum a pat a, an sem pat a, bangti kum a pat a Gangte kiti hi peng a, Gangte pa hi koi a, Gangte pu chu koi a min, koima hi sui um tapou mo le, pao hi bangti a kipan a him. Helou ahi chu. Pathen hi chu lemgot tu chu mo. Hichu hin tin, i nam hi i phatsan lou ngai chu. Pathen dei bang chu banga. Nam a le ginum ding, sakho a le ginum ding. Ji, i sakho toh i nam chih dan hi a ki combine a, a kithoi hoi ding a, i jui ngai chu. Tu banga Muslim te vak gen leng in, Muslim te aneo a pat a hi Sunday school hoi tak in a jil sak uva, a chihpeh uva. Hitia hi, ahung len dungjui a le, a sakho a ginum a sakho a ti ta chu lukhup vam kho hoi ma. Ahile eiho chu, i neo a pat a, i pao thei a pat a, bangti kum a pat a hi, bangti kum vel him a pat a hi, Sunday school jil a kai ngal hi ki um lou ahi chu. Amaho chun a Quran ti ven ti Bible khu ma. Hoi deu a jil u chu. Hele heni o chu. Mong nil jo mai mai pu vana ti, ama het dan ho. Milim Pathen ho te, ahi vang ho. A gin nau, a mu chet kit dan chu ting khai hin tin mo. Hi gula hi eiho Christian te vang chu. I sakho le i jui dik u ngai, i culture le i jui dik u ngai chu. Sakho jui dik a poimo a, ji kituak a chu culture i sem ahi ta chu. Masang lai chu Gangte culture chu Bible dan le kituak lou a le hun tin culture ana tam ven ti. Bang banga doi la e, bang bang e ti ho kituak lou tam bang um ven ti hile, a kituak ho kho i jui a tia hi chihpeh u ngai, a poimo mama e. Mizo gam a ma le Gangte culture mang jing kiti bang chu. Bang Gangte kiti ding bang chu. Hoi takin ngaito ding te chu. Thil hi ol sam sam hi bol ding hilou e. Ol sam sam bol kiti hi khat le tou lou e. Kani lei ching ten hausatna iti uva kani ahi ngei, a hausa ngei uva. Ale building hoi tak tak hung tung doh uva. Hoi tak tak mai car, bike, jeep le car anei uva. Ale achateu chu bang tia thi. Overdose, over addicted, drunken, ti ho thi u chu. Banga a result chu. Kani ji ke chu mo, kani chu bang. Kani chu aphalou hilou, apha chu paksa kiti chu kani. Ale aphalou lam tak mihem ten amat a kham tia, mi thina dinga thil. Mat ta jeh a sul in na sep thei ta jeh a. Jeh a sul na hi dei ta chu. Kani kha um dan um hi he ten la, va khoi lou lou ding. Ale a ding hilou. Ti hin paksa chu la, khovel suhoi tu, Pathen sem ahi chu la. Jeh a kani kharbar na thil lei, aphai lou, hausatna thei tia. Jeh a kani hung kisemna chu number 4 kidei chu. Hichu hile phapoi tina chu la. Hichu hin tin aga chu achateu thina ho, accident a thina, hospital a, ahilou le bang banga. Lok tap lou chu bang ha. Ji gul chet a hi, jeh a olsam thil khat. Ji gul chet a chu, thil olsam talu, culture dan a le, eipui Mizo dan a chi jeng chu, a olsam aphai ti, mai ma le, 400 20 jeng, mang man le, 30 him, 20 him, bailam, ale, banga, abailam chu, abailam in bang ga amu jel u. Abailam ga nao cha ga kiphan chal jeng, abailam ga, abailam talut na thil uva. HIV dim jeng, khovel pumpi a, a state wise a le khatna. Tagun, a population a, eta chu. Ma, ale, nu thoi le number 1 hi jeng. Ngaito ti mu ji bang chu. Thil bailam ji ke chu la mo le. Namdang ge Gangte te chu phatakin. Jui langin, hiti bang cha, hiti banga umte, i chateu chu um pu vante. Um leu le, tangpi lou de chu. Hui si ei chu, ngaito tangun. Hichu hin tin, thutak thudik hi gen ja ka, loi pate hin, asak mai pan lak ngai. Ami ju la Kuki lam jong a support la social media. Loi paten. A khuti gen tak lou va, mi helou te ho hi. Puikoi dan ding hi, ngaito da ham ham te leu chun u tum ma khop mai he. Ajeh chu, Pathen lemgot dan a loi pate kiti hi hin tin. Ei vang Pathen lemti lou dan a mipi te na pui uva hi chun chu, na nek ding u sa ding ahi. Hichu hin tin. I nam hina kichen phot a poimo a. Nomenclature lam thu a ha, boi nai lou a. I nam hina kichen phot angai. Gangte te pum phot a, tia hi keng a i din thei phot lou u chun. Honung chi jeng jeng i tu teu generation, next generation a le. Gangte pao tho ding hi le, um lou hi khop dem o ti ding ahi chu. Gangte pao hi endanger a um ahi chu. Tua hi. Ba kimu dan ahi ma. 100% a hi 60, 70% vel kitho ahi chu le, kim deuh deuh tabang ahi um in akilang a, kamu dan in. Akhok mama jing in. Kukiland a hin Gangte te kitam pen a, Mizoram a um pol um in, Chin State a um pol um in, Myanmar a ma. Chuin tin, in ama suklet ta, nama suklet na dinga chu, ei u idik ta, ihijil phat u chun. Alampi ho dik ahi chun, agam le dik tan na, iho masak ahi chun, Pathen in automatic a imalsom ngal ding ahi. Hichun nam hepina tak tak a, ngaina te hon hi chu. Nei hethem lou thei ding gol u hilou e. Jeh a chu, gam le nam a dinga, ditah tak a, loipa le kalson a kingai. Tam tak mai, thim tak tak mai le na tam uva, officer lam a le, ahivangin, Pathen dei banga chon, Pathen dei bang ti chu, banga atak tak a, nam hepina tak tak. Nam a dinga an ngol a paocham ti um kha tauvem ti ding le kikoi son le, gen tham chai ding ahi a. Hijeh a chu, nam loupina le na dinga chu, nasatah mai a hi manin diktat a, na nei phot a, etchet phot a, pan hi diktat hangsan tak le thi ngam a pan la ngai. Hichu loi pate advice na hi le pha ne, kipa ke. Bula bata chomcha gen te ho laka, gen sol, gen val. Ahilou le banga, kam moi lou deuh a, gen kham te ho chun. Pathen mina ne thim na kan ngen a, ji khel a. Thei kam kuma gen dok sun te ho. Ne thim chi thei a. Um theina dingun, loi pate cheng cheng, la ngai te cheng cheng, Lalpan abon in malsom tauhen.